Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoya arkadaşlar bugün sizlerle YouTube'da videomuza nasıl ses efekti ya da böyle bir şarkı koyarız onu göstereceğim. Başta YouTube'a giriyoruz. Sonra kanalınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında burada videoları yönet var ya. Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa açılması lazım. Diyelim ki siz bu videosunuzda ses efekti koyacaksınız. Buradaki kalem işaretine tıklıyorsunuz. Sonrasında düzenleyici. Düzenleyiciden sonra buradan videonuzu kırpabiliyorsunuz. Bilmem kaç saniye falan. Buradan parça ekleye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra eğer aklınızda bir tane yoksa şarkı ses kitaplığına giriyorsunuz. Buradan mesela ses efektinden rap e, korku diyeceksiniz. İşte rap dedik ya. Sonra arkadaşlar hani videonuzu çektiğinizde videonuzun bir iki üç dakika beklemenizi istemezsiniz değil mi? Sonra burada süre var ya, süre tıkladıktan sonra hepsi azalıyor. Mesela operatör error var. Dinliyorsunuz. Diyelim ki bu şarkıyı beğendiniz. Hiçbir yere tıklamadan adı neydi? Operatör error, tamam mı? Bu sekmeyi kapatıyoruz. Buraya operatör error yazdıktan sonra işte arkadaşlar bir yanlış olmasın diye tekrar dinliyorsunuz. Olduktan sonra ekleye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra ise burada kaydet çıkacak. Kaydete tıklıyorsunuz ve mesela istediğiniz bir yerde mesela şarkıyı mesela burada koyacaksınız. Araba sürüyorsunuz, hemen buraya ekleye tıklıyorsunuz. Kaydede tıkladığınız anda videonuz geliyor. Hatta burada da kaç saniye falan olduğunu da görebilirsiniz. 42 mi 40 mı ne saniyesinde. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.